Dangisaama. Yee. Xa afittante gede ani songo haranni noommona. Ee. Tini hige yanna hee'noommoti afitta gedeetina qae towaati oosicho towaati saada tenneno Dangiso qooncho massaa gede assi. Ko'oye aliidi qooncho massaa gede assi. Ani higeemmona hanni deamoonke qae deantoonke. Maahoyye atino rahonte higissi ya xeeni baadooti. Rahonte higeemmona kayinni coyi xushsho dikkino murre taansannihuna wodanu wo'mawa fatti yiiro didanchahona hanni higeemmona atino towaanyo de'ooti ooso higeemmona. Rakke daggona kultaa harie xawaaho hadheho eelana. He! Rakke daggona kultaa harie xawaaho hadheho eelana. Yannano ba'anni no higeemmona yuummona maa assattae Dangisaamo. Ayi baoomma doogote xaadatto daafolla yoommana hari xa keeru hadhe. Maayye. Dambaara keereho. Keereholla. Ay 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 ay. Maa ko mancho. Akkunitti an. Maa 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 rekkitu ete togo basholla danqafe daa yaatto maaho. Kuni an. Ama yee kulammoeraati. Maaho hiikkite xooqitto ebe maaho ane ka'a shiqqi yiitto ebe basho hanqaffe rimmi assiteeti daa yaatto ehuna. Maaho te wole ikkitto eyya maaho dhiwamoommoni. Dhiwanaati calla dhiwamootto digobba dhiwante no. Dikalqe dhiwante no. Haaro ikkinnoeni. Mine raadoone dinoni. Xenasiine dimine baala erosiissayi no. Ani mayira woshshoommohero songo diaffe doottona xa ati xa xa tenne yannara mannu rosino manni mangitte hakimete loosaasine lame qaafo faffe ofollinanni gede kulte raarte anga saamununni ringe ganyine hayishshi'nanni gede kulte hattee kayinni techo geya lallachinanna waajju goofeenna Arabbu goofeenna Chaanu goofeenna xa kayinni gargadhinanna geerchu raaranna beettu raaranna xa daye koromu minira eino. Tennera malamora woshsheerenna xa ane kanfassattoera ati wole teemmero mannu daamiro seera harattona ofolli maahoyye. Okkose maahoyye hanni yoottota maahoyye hanni ofollanna hasaambeemmo. Deamittoni koo. Songo hiikkitinoyya ani callicho ofolteenna callatte baitto yee ate rimmi assammora dayeemmo woyte ruffeennaeetina songo mama nooyya? Songo daggannolla. Yannano dafittote xaati ballo. Hayisicho yaanni oosicho yinanna kawa ka'a dodamanni mannu daannolla. Maahoyye agarrossiyya. Keereholla baxisaama. Fayyo heedhinoyi? Qaaqquullu keereho? Hariso songo harini? Maahoyye songo halaaleho hattina? Songote yanna hunoommona hanni salaame hosse keere hosse hanni. Atooti atooti hey. Wolenko rosiisattoe yoommohu ati tenne deante yaattoro anera daattoe koo. Eewaati yaattote deamoommo. Songote wodana tuge hakkolla deamoommona di yaattotella. Mannunku tennera lashshi yee kaentinni giweennaati. O hakkolla gaffe assi. Hakko. O ateno yortu geedhimma. Ay ola ola magano eeggate. Ko mamootihu xabbadite. Doobbiichu yiinota diafitto? Mayyii? Ani duhe geedhimmalla giweemmowe yiino. Ane diateti laummoro kayinni jajjabbachi waro ati mageeshshiho? Ani hakka waro di wodha allaaloommo. Wodha allaaloommo. Eh? Qinacce allaaloommo hakka waro wodha. Oo hakka wote durde halaalenka baddootto yaada. Hige wono ati luqannete yite hedootto. Luqanne diikkitinowe tini baddete. Eh? Baddete. Baddete aadate baddete. Garaho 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 garaho. Baddete. Xaa beetti kuni itaahu baalu mabaabbara worroonniho. Hay. Hattere lagu. Saada mannu itannota ittanno. Eh. Songo jere keere galtiyo. Keere Keere holla. Fayyotella. Keere holla. Baraaraho. Keere hedhinoyi. Keere holla. Keere holla. Gobba gosa keereho. Keere Oo holla. keereho. Bayisi bao gede'nummowe. Eh. Gede'nootto da anfoena. Ee. Yanna ittaa noottonke. Maaye hatti yaattotena. Eh. Ma edeettatto. Ma sanni gede'na. Lowinatuno. Mudhaave. Eh. Ige lowinatuno amadino. Mm. Hallu kuni gadachinoe. Eh. Roore huni eti koye fule dayemmo shiimare gooddohona. Annaaki. Hattilla amadeenna eti bayisi bao. Hige ani qaxaroommo ani yoombona. Eh. Diyitinayete tini. Eewa. Dafiyya. Didaggu. Dagginowe. Ee anfoena be. Eh. Halaale waajjinohu arrawu arrawo diikkino yine. Diikkino. Haqqa waajjitino meesane meesane diikkitino yine. Halaale yiinona xa isino jawahona. Gaffi assidinayi. Laha faybero qaaqe. Gaffi Akko assidinayi. gaffi assi akka genne. Hakko Akko gaffi assi akko akko. hakko. Hallun kunino gadachi. Annakki anna. Annakki ade Anna. annakki borsa bo. Koo mittimmate amaddaanonke. Akko igete Ateno hoxooxxiyo. igetu luukanaadi atto assaabba. Eya. Ei Koi kootto ati. fayyote Eya. mini ama keereo. Koo ise. Eya. Keereho. Keere holla. Dikabi ka olluu keerella no. Ane dilame lame hedo ane ka anna kawa hooltanna Ololtanna. hakkiicho be lame ka'a kawa ane giddo giwantanna keeshshoommo. Dafiyya hattano. Maaye diafi. Mitte hagiirrunniti Mm. mitte dadilluyti. Dafiyya hattano. Maaye dianfee maatite xa'mi. Hagiirruyiti hagiirra sona dadillunniti maatiyya ballo. Ay Marii. Maayana Mm. hagiirruyitano kule Mm. dadilluyitano xawiseemmo. Xawisissiyya. Hagiirrunniti Mm. Sidaamu xibbena sajjoo diro olamanni horramanni goofanni dayiti. Daayiti. Angara qoqqowu sayitinni Asso e mari. hagiirsiisate. Ay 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 ay. Hagiirsiisate. Hagiirrichi Ay ay hagiirreo. ay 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 ay. Hagiirro. Tini hagiirsiisate. Tenne balaxe mayyasaano. Kaaliiqa galatu illoe. Ay Kaaliiqa kaaliiqa galatu kaaliiqa illoe. galatu illoe. Xibbena sajjoo diro. Galatama. Beetturanna. Galatama. Beettureetanna. Atererarrenna. Qaete. Gomichunni gugguchitanninke. Horramanni. Ogobo goloottou. Rewra bagoloottou. Nawe. Galatu illoe bagalo. Baala hagiirsiiso. Maara Tini hagiidhinannitenni. shaanna kore asiraaba madiya. Maayete. Tini giwantanna lankitino dhoona. Hagiidhinannitenni makkalleeno nafa digiwissannotena gara. Lankitibe. Maayena. Ee. Hatti hatto ikkite heedheenna lankiti kayinni Ee. anfinte gede kalqe bidhattino alba Mm. xa kayinni dixaphoomu dhiwamino. Mm. Ati dhiwamootto ani dhiwamoommo. Mm. Dhiwamme digonxa gota callatena Ee. wodanuu dhiwammoommo. Mm. Daggiyoti Mm. tini dano dawaawano Mm. oosicho Oe. maate Ee. ayidde Eh. daga Aye. huluullissino. Huluullissino. Kune nafara dayino qaera. Qaera dayino. Qaera kune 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 angichu kinsaaba ikkikkinni nafarinni kawa minira diannu annunniwa dayino. Ee. Tini dadillissino ane. Mm. Ee. Hatti dafiyya hattano. Maaye Hatti diafi. dibbo'munku itanno woshshiroommo yehu. Ee. Mayyaatto reddeeti la'ayi nootto ino. De isi wona yanna barrisiriyona. Barisireyona. Wona hanqoommo. Hanqootto. Wole yaanno yee. Ee. Hige bire ise dikko adhiyodini. Mm. Dihadhiyoota ganiyo minu anni. Ee. Ganeenna Atemo gane ka qotenne. gane kaeenna di maala qomodo akka waro dikko terreena Sambeelete fushshite midaanote gaffiyo. Koye laiti isi ane baitto. Wonanku bayira shaannahe kore assiraa baoomma diyaatta yiinoyinoena Ee. barrisirirono barrisirirono. Oo ballo ati ballo bireni togoowa kokkeerella kokke baxatto ballo. Murgaataamo. Ee hakka woteetiro Ee. xa yannano xeenitena Eh. mule assireemmona Eh. woshshoommo'ne tarawengeemmo. Daffi. Maaye diafi wo'mitu Wo'mitiyoona. maaye Daggino Haari. maaye wo'mitiyo yinoonnina Ee maayena maayena mayra woshshittonke? dafi yattano maaye diafi mayra woshshoommoero Ee. kuni koromma meeme dhibbi Ee. dayino Ee. balaxe Mm. fanajja amadin Eewa. chaana amadin Hattooti. afrika amadin Eewa. amade Eewa. shawara daye einno Eewa. shawa isera Mm. egennaamu betekiristaanete cimeeyye Ee. rosu mini addinni Hattooti. dottoru Eewa. dottoranni shaani noo Mm. kule kae agadhe yino Agadhe yino. agadhe no garri anino songe geerchu Ee. agadhinen doogo kulleennae Qorophinannita. Anga samununni ganyine ringe hashi'nenni gede yee lame qaafo fanferunanni gede yee hakkino sa'ne mannu batirewa ha'nannikki gede yee dikkono bati'ne ikkinannikki gede yee ku'loommo Kulootto. kuloommo kaa Kulloonni. kulummo yannara mannu umo adheyoe Adhiyo. adheyoe Adhiyo. Sidaamu adheyoe Eewa. xa kayinni Ee. hamashu qaaqo giddo wodhe goxanni Hadho. hadho giddo wodhe goxanni isonni fiixoonsire isonni hawe qiweenna xa newawe daye xa minira Qaenni nafarinni daye minira ei. ee Ee. konnira kayinni Ee. maa malleemmo yaye tenne malleenna Ee. mangitete hajajama giweyoro Mm. mangiteno gargartanna giweyoro Ee. annu annunku budinke gari wodho noonke Eewa. woga noonke Eewa. seeru noo anera Eewa seeru noo. seeri'yanni Budii gar budu ane garoo. mini ane beetto Eewa. ane wiidi sa'o Mm. ate beetti ate mini ate wiidi sa'o konnira tenne saambe ka'neentinni konne seeruyi ane seerinni tenne yinoyeta giwe kaeentinni nafara waa worrannikki mini saamuna worrannikki mine anga ganya ishiraokki mini mangite toota giwawo minira seera worreenna Seedhinammora. seedhinammora Wodho tenne wodhinammora. malattora woshshiroommo ani Diafi. woshshoommo maaye diafi Maayena. Mm. Woshshattonku woshshootto. Eh. Baalunku goonfummoro wonaa yineemmo qoqqowi adhinoommohu ahaareenna Ahaara. ilama esufeenna tini hagiirrunni hee'neemmo gobba dadillunnita ikkiteenna didadillu aananno tuni Dadille noo gobba. diwo'manka dadillissinonke. Tennera dadille Eh. tenne malattora woshshoommo hajajamattora afinona Eh, hige xa isi yaannote eewa tamaarete mini cufamino eewa beeti kiristaane cufantino eewa masigiidu cufamino eewa kuyi daafira xa mannu agadhaa gede gedancha loonseenna dayino dhibba diikkiyona eewa gatisinayi wole dino umokkilla gatisinoyi Eewa. qorophi xeertirinoyi eewa waare marattou agurinoyi hattooti. oosichi meyaati hossaawa dianfoyi Eh, wo'munku mine minesi rosiisiraa gede tini diyaannote Afiya maahoyya maayena Mm, rosu mine yiitera mm, xaa yannara mm, rosu minna cufante no. mm. Gambo xa tini dhibbiyo daafiralla gamba yinoommo konne shoolu gamba yinoommohu dibanxeetina hiikkineemmo mine hee'nummoro Konni sairono songo songo hoolloye holloyete daafoti songo holloyete maleemma ikkoommo songo daafoti songo holloyete Mm. rosu mine yinoyetera Mm, mangitte looso loossanno mm, ESD yineemme uurrinsha mm. rosu hegere latishshira yitanno uurrinsha Mm. bushu rosichi aana Hakkureeti loossa afattono keeshshito eya hakkurino loossa keeshshito Mm, kayinni hakkuri ke loossannoha mm, xa mannu mm. rosu mini rosu mininni dagguti ooso Ooso. busha rosicho huna hasiissanna Hasiissanna. ooso diirate higgu Okkote ooso okkote diidhanno qomayyaatto adhitaano bagoana bakakkainono hakkaannino ofoshshiisha kikkisama batinyuri no songote widoonni mallayre mallayrono Ani kayinni tini amaddeennae wodano huluulliseennae disongote shiqisho. Ah, Baisanyoote iso mayiitto ko Mayitto? Ati isi mayira hanqatto coyi'ni baalira? Ise oosinote gimbeenna ikkiina wole teemoro hanqinaytenni dise sammo darre ka'neentinni fance agurrannite ati coyidhe. Maayena ate huluullitinota kuloottonkena diafiiseno isi maayiddu? Maaye diafi wo'mitu duukamo. Wo'mitinona hakko menni mittella yorsiissinoe anena mareemmona. Maahoyyena hige wonanku lowore coyidhinanna macciishshinanni hee'noommo. Gobba kalqe baalate dayinohu hige hakkono manna amadi hakkeeshsha mari yinanna la'nanni hee'noommo. Kayinni oosonke addi addi bayicho mitu Shawwa mitu gobbate gobbaanni no. Hakkurino dagga xaqqa'ya dangeemmote dagganno woyte hakkuri amande 14 barra hakko keeshshi yinanni. Waanna assinoyi. Ayidde layidhara daggeota. Hi'i. Tinilla anera lowo geya huluulliteennae tini mayira ikkitanno yeemmote di ise huluulliteennae ise koye buuxirammora ise buuxissinaera yeeti. Diafi. Aqaanqana du fayi maahoyye. Diafi. Maahoyye da. Anfirowe shiimare isi ledonke hee'renni huwatiyo ikkirino. Huwatiyo ikkirino. Haare dayihu isi keeraanchohoro, haare dayihu isi keeraanchohoro, dhibbu giddosi nooro dianfoyi. Malaate leellishaho harancho yanna diikkino yinaa hee'noyi. Hakkuyi daafira hattenne langanniwa massine keeshshinshayti digaraho. Ma usura hee'noonni di gedena abbiro laaqaa yineeti ma usurahoni foolisi xaawa massinoonni. Illo oosichi hige ate ate oosichino wolewa hee'ranno. Oho agari higatti ati agari agari. Agari Ballo hiissattoe ballo. Agari. Maaye. Daggayi noori nooni hakko xaanni xa hakime dagganni no kawana woshiro noommo ninke mayira heewisammeemmo insa dhagge rosiissanna insate macciishshineemmona ninkenni afa insa roortannona insawa hingeemmo. Bire tirra ammoyino anfoyino ha'micho sinqishirino anni heewisamoottoro andera giwoottoro di dhaggayi no eyya oso'ya. Maaye yitanna No manni. atete aneta ikkitanno. Anna anna keere galloe. Keerella galloonni. Hay bayisi hawo ani sonko keere galloonni. Daggini faayyuulle'ya. Ee dangoommo Hayya hayya anna. hayya. Dahe bushshu. Anera daye bushshu. Oh, ye kuri qaaqquulle ille fano qaaqquulle jajjabbu abbaa dagginona. Maasi'nanniwe. Diattooti. Ille fano'ne ille fano'ne ille fano'ne ille fano'ne ille fano'ne. Faayyuulle woshshiroommo'nehu Ee. yannano affinitana. Ee. Xa mannu deamayi alba yitini seejjoyi alba umo seejjoyi. Ee. Seejo'ya fule wole ikke isenkura heewo yoreennae ditenne rosiissinoe woshshiroommo faayyuulle'ya. Maahoyye. Anna anna. Yey. Xa ninke dangoommoti isenni rosiinsammora gamulla adhiyo rosichona gamu dadhiyo. Mitu balarsino. Xa ninke agadhineemmo gari wolere assineemmori dino. Xagga udulleemmoha dikkino. Xagga ganfe fushshineemmoha dikkino. Dikkino. Asse yinoyere callaati xa assineemmohu ninke. Anga waayinninna saamunuu seekke hayishshirate. Umo agadhineemmo gari. Hifantummokki caaccaambummokki xa ninke uyineemmo'ne rosichi konneeti. Layinkita kayinni hayishshi'noommokki anganni sano, afoo, Afoo. ille, Ille. amaxxa kikkisira dinonke. Dino. Hangaadhano dinonke. Xa amaddinoonta yini kaba mannu baali angano akka martawo sanoyiba. Angano illeeba martawo. Anenti qarrisino. Afuunniwa martawo. Hattee qorophineemmo. Layinkita qorophineemmoti kaameela giddineemmo woyte e'neemmo woyte konne waalcho cu'mi'ne ennayiha fullayi woyte cu'mi'ne fullayiha hakkoye seekkine qoropha hasiissawonke. Barru meu manni amaxxaworo afa hasiissawonne. Wole kayinni xa doogote daanno mannu no mitu mitu wosinchu hare daannohu no. Wosinchu daannohu. Hare daannohu hakku meessisi fayyimmasi buuxirikki. Buuxirikki. Fayyimmate mine mare layirikki e'e karsamaakki gede, wosicho wosincho assi'ne ka'ne mine eessine gashshi'nayikki gede, ninkeno ha'nummoha ikkiro fayyimmate ogeeyyewa marre ku'line buuxi'ne mayimmanke afi'ne dange mannu ledo xaandeemmo gede dikonne rosicho eemma ani sisteri haanano leddaankena. Maahoyye dafiyyattan. Anfoyi wo'mitu. Hayya worbu. Maahoyye diwo'mitu. Wo'mitino. Maahoyye afoo fano'ne. Maahoyye iseno yitino. Hegersanno mannira, wodanchanno mannira Mannira. lowore yitinno. Ninke kayinni macca gashshinummokkinni yinayre mitte mittentenni wonshinummoro konne diina badhe qole Maganu dawaranno. Hatteera ka'aannino buunseemmo woyte, hanxishshi'neemmo woyte togo assine cigile horonsi'ne Horonsi'ne. yaa agartaanke. Hakkuyi ka'a kayinni mulenke noo manna, maatenke, ollaanke baala konni dhibbinni hoongammoraati. Tennera dandaaminke bikkinni haxishshi'neemmo woyteno, buunseemmo woyteno cigile horonsi'neemmo. Dandaamiro kayinni co'icha hoccono horonsira dandiineemmo. Hatti hakko heedheennanni xaano dandaaminke bikkinni xa foltine gari dancha faayya. Kayinnilla deammummokkinni togo xeertinyenke agadhine lame qaafo geeshsha dandaaminke bikkinni xeerti'ne follinooye. Annaan mitte ledeemma'neti maati? Xa mannu hifataano anga hayishshira caaccaawaano. Ay Maganu noona Maganu afeona yaano. Di Maganu afeenna gooffaano doktorra. Doktorra. Di Maganu afeennaati amma'note mini cufameyo. Bayisiba. Di Maganu afeennaati rosaano rossaa mini cufameyo. Maganu konne abbino fayya Maganu badhera qolanke geeshsha fayyimmate ogeeyye yitawore adha Qoli hasiissanno. Magano tenne abidota Duumbara fayya. qoli duumbara qoli Maganu duumbara qoli. duumbara qoti qoli. Wole kayinni anfummokki diammeemmoti maati? Silke diamada hasiissanno. Silke dawwolantawo woyte ayiddira silke dawwo'linummoro hakko ebeloo xaadisi yiniha ikkiro hendikki silke woleho uyinayi. Hakkuyi adhaahunnitino anga dayishantinote. Konnitino dayishantinote. Hattee silke mito woyte footo kayinse ka'ne footo hattee leellinshara uyinayi hambe so'ne barri kawa dayino xisso ikkitewo daafo deamme deama dinonke. Hattono assa silke ku ko'irano aa dasiissawo. Dasiissa. Hattee miteekkine deammummoro nafa saanitayizere silkete aanano angate aanano buudha hasiissawo. Saanitayizere hooggunkero kayinni wonaa saamuninna wonaa wayinni marre seekkine riginde hayishshira Maati hasiissawo. sammasere. Koye riqqinayete baakteeriya shitaate. Ee kune sisteri angano tenne riqqinayi. Hatto assine riqqinayi miteekkine nafa uyiniha ikkiro. Anna anna ki'ne rossinikki beebbaataammu ninke diga'atima ga'a oosonke uddisiissaonke mine mintaonke hendoommore assitaonke yitineeti ninke rosiisidhinoehu. Ninke yinoommota ki'ne adha hasiissanno. Ninke fayyimmate ogeeyye yinoommore doogo doogote xa fayyimmate ogeeyye lowoti gufadhaano. Annaansi. Annaansi. Marte kissaare insaati. Marte rosicho uyitaare insaati. Xissammoora marte xaginsaare xagissaare insaati. Hakkuri annuwi dadilla dasiissawo. Hakkuri amuwi dadilla wi'la dasiissawo anna anna. Ninke kayinni yineemmota fayyimmate ogeeyye yineemmota seejjo adhitiniha ikkiro yineemmota ki'ne eewanni yitine ollaaho kultiniha ikkiro jaalla'nera kultiniha ikkiro kayinni ganteemmo. Anna anna xa yoommati xawo leelteyo'ne. Leelteyo'ne anna anna. Leeltinona. Leelteyo'ne ikkitinooro kayinni xa'ma dandiitinaye. Anera shiima xa'mo nooe hakko. Ee Hige xa koye duduwo wo'mankawa macciishshinayi hee'noyi. ee Oosichu xaahu kune motore shoolu ontu giddaano mitto calla gidde noyita. ee Isi hakka hige xa coyi gede mannu mimmito kikkisaano hakka hige disa'ao isi kuni coyi. maahoy Maayye nawe ee beetto'ya woy ki'nera ille macca fanona. ee ame Ninke illoomorinni ki'ne ninke rosiisinaa heedhinoena. ee Xa tenne giddo ooso seenne haadhawo. ee Ikkito bushu rosichiti sufantanni hadhinotera tennerano hasaambanni hee'noommo ninke. ee Ki'ne kayinni dagate roso sayissinanni heedhinoonnina. ee Bushu rosichi widoonni kuni dayino dhibbino taraawannori hiitto taraawannoro tenne dixabbino gamana xabbinotano ikkituro dagate rosiissinanni heedhinoonnina ditenneraati ani tenne xa'mote gede asseno xabbaera hasiroommo daafirano macciishshahuno macciishshona. Maahoyye xa'mo'ne garaho. Maahoyye xa'mo'ne garaho lamunku coyidhinoyeti anna anna. Motorete shoolu harawota hoolloye. Shoole agurreenna bashsho loosoho hadhaa woyte rosu mine roduu iillishawo, minaama looso minaannu iillishawo hatti bitima gatteyo. Shooluyita agurreenna lamu nafa hara hoolloye. Motore mittulla harawo. Hakkoye kayinni shoolulla ha'neemmo yaanno ikkiro umisi lubbo aana faradella harawo. Hakkoye kayinni shee anino bae kae ki'neno huneemmo yaanno miteekke giddo dihoogaana noowa mangittete akaalera marre ka'ne poolis xaawaho injiiha ikkiro motore amaddeyo gari shoolunku fayyimmate uurrinsha martawo gede assitinayi. Qamanbartichuno noolla koye. Liqabartichu qabaleehuno noolla. Layinkita kayinni Qodhaanono noolla hatti. Xaadisi'neemmona garilla. Tenne yannara seenne adhayita agurreenna Diirayita. Diirayita agurreenna seenne diirayita agurreenna magansi'nayiwa marre higinke Magano sao sayisirinke yinayita hattee nafa hoolle hee'neenna tenne yannara seenne diira ise mamii daggeyote hiittoo hilliini noohu diirawo seenne tenne yannara kikkisama gatto ofollatto woyte lame qaafo faffe uurri nootto manni yinaa hee'neenna seenne diirawo heeriha ikkiro mangistete akaalera qabalete ripoorte assine hakko adhamiyo garinni poolisete iillisha hasiissa. Dee'ni poolisete ninke diillineemmo yee insa wolqaataamma ikka ikkiro kayinni poolisete marre kulle poolise abba hasiissawo kawa insa noo geeshsha. Adda. Tenne yannara togoorichi ikka dasiissawo si anna anna tenne ki'ne gaadha hasiissawo mittu heeriha ikkiro qabale wo'ma daafawo gobba daafawo mittu maaxame anfikki heeriha ikkiro seekkine qoropha hasiissawonke anna anna tenne sisteri haanna leddawori heeriro leddonkena. Maahoyye ise duuchare yitino yaasera ka'aanni kayinni anewa mitte giddo gatteyo yitino. Maati ise yitiniro dii'nanni woyte duuchu manni mitteenni maranno. Tenne dii'ne ka'ne dunkanni woyte addintanni horo horo danna sa'ino kikkisama heedhanno, hanqafama heedhanno, amammadama heedhanno. Tenne yannara tini koronu vayrese mannunni mannu widira sa'ase kaayyo holonta hala'litaa dagganno. Tenne daafira diirano dihasiissanno. Kayinni wonankunni annaannino kayiseyo xa'moni ise mayitannote koye barcishiishanni wote yitannote. Iso iso kalaqonkanni meya beetto ofolla dihasiissanno. Iso tini ofoshshiishaati uduunne mamii abbiteyote fayyimmase mageeshsha garantiyote yitaata sammine hendiha ikkiro nafinni lowo geeshsha huluullote giddo eessitannote. Konni daafira barcishiishanno woyte horonsidhanno uduunni siwiilu kikkisama mundee du'namanno. Konni daafira iso kalaqonkanni barcishiisha wonjalete yitannotano wora hasireemmo. Maahoyyena faayyuulle koo gaffi assi hakko hakkini gaffi assi Hakkolla. hakko gaffi assi lophe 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 lophe. Ille fano. Egenno Maganu egenno. Egenno. Tu tu tu. Hakko anjani tufo Lophe. Ajja ditunfayi bexa. Ditunfai. Ditunfayi ajja. Mai. Lophe lophe lophe. Maganu Mai, maasi. lophe. Maganu maasi. Lophe lowore ikki. Lowore Baaba icho illi. Anfoommo kiri anfoommo. Rosiise. Ille seejjitinoonnina ki'neno qorophe ooso'ya. Qorophe. Qorophe Maganu. Kae xawa. Maganu keeri ledo'ne ikko. Maganu ledo'ne. Eeya. Maahoyya di afitto koo Mai diwonshitini. Mai di wo'mitu. Maaye wo'mitanno waro. Wonani dawummo woyte nafa dumara hanqafe dawoe yaammora yuummo wote. Eewa. Ka'a shiqqi yeenna addanko bidhati ani ko manchi basho dawoe cu'me yaannoena. Hiike ka'a shiqqi yiie yee lowonta addanko bidhatoommo. Kayi maaye songoteno kuleemmohena woshshoommo mannino Dawona yii. dawona lede kuleemmo hakko ofolle hakko xeertidhe yeenna Eewa. hakko ofolle lowonta ko manchira huluulamayi no muunanku. Eewa. Hakki sa'inota shawwa heedhanno oosonke dagganno woyte ayidde ete dagganno woyte 14 barra hakko keeshshiinshayiwa ofolle yitannotino tinino gibbeennae digarahona yoommo isira. Hatto yite huluullantaa keeshsho. Huluullamay keeshsho. Tenne kayi maa isi kuleenna adha hoogummo woyte xa daye ille fanonsana hakko keeraanchimmate agarooshshinni dayinori lowo rosicho uyi woyte Eewa. isi yiti garaho yeenna di hakko higgeennae. Eewa. Xa marummowa baala di ani rosiiseemmo mine'ya diofolleemmo macciishshummota isiwiino adhummota rosiiseemmo yee ditennera leelteenna higoommo. Afi. Maayye diafi, maayye diafi. Maayyena. Xa isi sorosi afe higino yaate. Ee. Soro soroommona hattenne hingoena isino saoena yoo ati. Daffiniseno. Eewa. Maayye Eewa. dianfi. Maayye mule assinannina bire magalaaletenankunni keeshshinankunni magaletino diwoyyaayinona Eewa. yannano afittote xeenitena Eewa. tenne hingeellawe. Maayye dihatto ikkiteyo. Ee. Ee. Koo hingoonneewe layinkita kayinni xa kune loommo qaaqquulli insarano wolu noohu dino ateho qaaqquulleeti ane qaaqquulleeti afootto ani magano kaaliiqira galatu illana ooso iloommohu dottorra nooe rosseyo hakime no seekke xa konne naare mucuqqi asse afoommo ani hakkoye kayi afe hereenna dadhino xa ne oosichi goxikki galayi hosipitaalete loosahu goxikki gala xeena xaawa goxikki gala ollaa haramanno kune togo haramayeti noohu insarino gife ikkawo insano reyanni kayinni yinoye gari ikkine wolono macciishshinoommori wolono rosiinse ninkeno ronse jaammiha agurre togonninni ee beettuno annu annaho xa rosu uurre noona mine roso nabbawanno gede koroma yinenna gonxikki hakkiro hude roore amaddannonke xa kuni caalu dibiifanno. Eewa. Qaaqqu manchu lubbo ledo saalo ani woreennaati. Eewa. Afatto kawerati haqqa karte gudattoona ballo ati aguri. Kayira dagge laootto diyaati ma yaate. Daffa Malate. Koo yanna xeenitena mule assessinke maa diseennu kule kainke. Xa mittella xa yaammoraati qaale worreenna ka'nammoraati. Worraawe gee jajjabbu songo gudaawote. Maahoyyena Eeya. macciishshitinoonni Eewa. macciishshoommo la'ayi nootto. Eewa. Beettu afeehu qarraminno dottorra qarranteyo xeneshiine qarrantinno xa gashshootu hanqe kaentinni xa wiinamu lallawi giddooti hee'noommo. Eewa. Ee xa yinoommota konni kawa giwaaho heerikkikki hakkiro Ee. ani bude afiroommo seera afiroommo seeri'yayi ee Eewa. budi'yanni lame qaafo sae ofolla anfiro yinoonni garinni hakkii sae wona neemmore konne diiro neemmeha hakkoye anfiro hakkii sae doogo hare daannohu teo hare daannohuno ikko alba daannohuno xeertoyi shawwaten shawwayino ikko wolewii dayino dayiro hakkoye maaxaawu heeri ikkikkikki hakkiro qummi assa hasiissawo anera geercho atera qummi assa hasiissawo qodhaanote qummi assa hasiissawo qabambartichaho qummi assa hasiissawo folisete qummi assa hasiissawo konne assaakkihu heeri ikki hakkiro hakkiino sae buxima layinki koromaati. Eewa. Wole warantinonte jaammitinonte lenoyena looso doolloy Loosiri yinoy. loosira hasiissawo loosiri haqqa kaasi yinoonnita ikki hakkoye saatto heeri ikkikki hakkiro seera wori Seera woreemmohella seera woreemmohe Jirte amaddu hellene. jirte amaddo yinayi atino olliikkira hatto assi atino hatto assi mangitetenna ollaaho maaxamehu anera jirtete dimaaxamaho ee hoowete jirte kayisse gu'lu olluyu geeshsha jirte wori tenne sayisoommo ani hatto giwannohu giira dhonke reenna wi'la fultooti Ise wi'lantanni Madaartooti. fullaata di ikkitiyona. Ee ledo ittooti ledo aggooti hakkoye agattonnira seera worommo exaani hanafana tenne sokka soammoeraati ani Maayye Galati diafiyya. afiin. Maahoyye diafi? Afirowe. Ee. Xawe. Ee. Tenne sokka sa'yo marrumowa baalunku iillinsheemmota ikkitawo. Iillikeemmota ikkitana keere diuyinayya gobbate keere oona keere uyinewe ka'nayi. Hattoontewe. Maahoyya gobba gowi Magano gobba Magano gowi. gobba gowi. Gobba gowi Kaaliiqa Duumbara gobba gowi. qolitee daggeota duumbara qoli Kaaliiqa Magano. Hambire xaano araaraminke. Araaraminke Magano Araaraminke araaraminke. afeemmo kereetina. Araaraminke. Ee. Kaaliiqa araarami. Araarami. Araarami Magano. Araarami. Magano araarami. Araaraminke Magano. Maahoyye. Ee. Ee. Dika'neemmoyya. Maahoyye. Maahoyye. Addisi Ko mancho ko ya. Hallu nasi kuni qadache. Ofolla keeshshanna bashko. Adalama ay ko maaho. Mine dingay. Ee. Ko ati addan koysa ane. Qoqqowa afiri tokku isa. Coomitobe. Kaayisiwe. Ko borsamaanni addan ko. Ikkinawe. Ee. Xaagi atofure ka'eemmoyya dika'neemmoyya. Ka'naaro ke ani ka ka'eemo dika'yaati ka'eeti. Maahoyyena. Ako bitti ate ka'ee soomoeti wolitti. Itti yaattaro. Ako takka takka bisikilati. Itti yaattaro. Sidaami giddo noo huneeti በጣም ኃይሌ ተዋጅሻል። Itisireemmori hoogeenna baqqa reyo agadheeti noommo. Sidaamu baatto aana kayinseenna fulannokkiri dino. Konni fulleemmo doogora maati injitaanketi yinayte ikkiro injo noonketi mitte maati Shoolete giddo mitte ikkitawo gede assitewo Sidaamu ikonoome. Ajuuja'yawa massitawoeta egenno balaxe umo'ya lossano egennotenni dandootenni laotenni እነዚህን ያሉንን ግብአቶች ሪሶርሶች በተገቢው ካልተመራ ምንም ጥቅም የለውም።